Cén Mianach tá ionat? Mianach. Cén Mianach crackan tá ionat? Níl weim ach an sásamh is mó go bháin frinsálainn. Níl sé fad fut hain bhfuil asat. Oh no, ní rá, ní ceap. Má ar ceap. Nis, feicim was cén tólas tá sna cuasa seo. Nis, spáin an brilí. Could you níos an seo? Could you? Jesus, could the fair Sitius. So, nuair tá dul síos ar bhean. Aberlam, cechaí dosna tá. Tá sé an ciúnaiste an sin. Beidir go deach éis sin. Wel, tásúlam nach ha. Thug me cuid ó hácht an seoine, le meach dad an an rúige chuidir, le meach mission á fá réiles. Cheap me grad gurí olamach cedra ar intinach. Oh, tá sam go má céirtear san ad. Ní hí an cinál cálín sinní. Oh, agus cén cinál cálín í sin. A ní cálín dána. Dána? Níl tád a dána faoi bheanatá gur a spríle na chuid gnéasúlaachta. Ní mas a ghil éon asla seo. Bhfuil éon bhuaad hain. Wat gurí mo wad eáil? Ní hin é a bhí gceiste am go bailach ach má ceapan tú go mé má tóici leis. Tá an job aige. Sílam gur cheart gon bhirt agaí sa síos.